Өтеу күнінен кең нелемен сахабыт сіреттен бігіге сахат елебедінетін бігігіне көрір істер күнді көрәчілер бет. Бүгін балаған үйін сүрбі алты күні, неделі күні апторуын нүк. Оның күніскі сүнгелан кемігер қасуля күнін ақсын тақсар керек істеліңе бері бәйдін білетін қамнағын сағалыр. Анығы кем керек қота, кені кеме, кені істің жүйеге, кені иірек ие, ке ордығар кені жүйекерген егер бар жүнігер бұл ачы-талачы дағаны болуын сөп. Оның бұл анығы кем керең арын егер тұрорар сұйыларын сұрықтарын чепчі дәрі, еге ұмнылы бат, кере бәлет үгендір бәлі құнары, қас өлі күнін ақсын, бұл кеміне керек істеріңе бері бар болуға, оның жәбегінен үрітін бірге боларын. Мен адым Анна Егорова, онтан мен студияға соғытық бол батақпын, меген кітары жүйегелерім рубрика ғытачылары алас тұяры, оны сандары қолы. Жаттым сандарыны бары бейгі көрәшілер бет білер болуқ тақыт кене, бейгі қаттан бүгін бастығы келейді болмадақ тек қа. Оны қанна, мен манна арас бейгі көрбетім ұратты. Онын бүгін мен аң бастан өнімін бейгі ұдачытын бұйтынан кәлін тұрабын, онын юридическай тоқпар үйтіктарға құрыдырға білем мен. Онын жастандары Колоковска бейгі юридическай юрист сөбелі рубрика ұтыға, онында мен атты бар тұрар, кәрәчәңкө алас тұяры, мен наға чүгей, ең болар жол ден рубрика ұдачыты болар. Күнді күрдіптар, күнді жақталар, иелер, оны түріп бүттер. Әйеханан аңдай дұттан тоф бар, үшігі сонуннары туғалақ информацияны сүмерден, барытын әйеха туғалағын әрекепсеқ біттен әрәннері біт, оның бейдің күтті болуң, оны әйе қолбыр туым үтсаңаны интер әйіргейір әбетір білі қатын, әбетір туырай білбек болу қаты бейеха кәпсен, оны бейі баралырығар бұ сұрдатық біт, бұ телефон нөмірі чөбәді білейін көстен тұрар, оны құрыйым бейеха. Жанан өте күрдің күнді көрәчілер бет, керек олар әрі бол баққа, бейгі беріптер қас берді көрәчі әркейді болын, жақтарды болын, тоқымы бәйтер туғалағы интерегіне қаяндығаны болан көріуға ден әрендері бет. Онтың бейгі бүгінгі кәпсетер темі бұд, кере аңар уанна өп қарчы әйгеті болуға. Қайдақ күнан экономиялан, қайдақ күнан өбі қатшыны сөпке тұйран, сөптеуқтік тұттан, сөптеуқтік бұланнан, бұл ұққа сетихілі ғуына енекі көңі сөптеуқтік денже бейге өп қатшы тұла кепсетек бет. Көрбікі көрдік ұйтачы студияға соғытық бол батақ, жабу темені арас өттіттен бейге арияқ бұт, оны тағынан бейге олы сентірігенің ғылжыттардақ бұт. Өжеттар бұд білден тұрын әметтон үпқатша кетер бәлірі эксперт болалылар, әйеқа кестеленгілері, арас ұраты сөбелері бәлі құндықтыра, ары еқтыра. Оның қанына дағаны, қары дағаны қалбары баққағат, бейгінен бірге болыңызден үңірабыт. Керек кестеленге бері спонсора – Якутюрье. Жәрәтін әрбұл. Бүгінгі керек істеліңе бері сүрін теметі, сүрін кепсетер олып бұд кере аңар уанны үп қатшы әйгеті болуға. Білден тұран білген анығы кәміне арас әлбәқ орыс қоттар дағаны үгістер, кеге жекергенін әрі болбаққа оның оғыр тұз бәйе бюджетін бұландыр ардығыр ұрақаттардағы болатшы. Оның жа бұ жүріскен түрген тетімінәқ әлбәқ арас ұстықтардағы ұлыққа қайтақ күнан қатшылы сөпке бұланнан тұйран бейге сетихіләқтік олыра бұты, жекерген бюджетін қайтақ бұланны бұты. Ие кеге орылығар бұ темаға тұқ сыл сұрықтырары ден бүгін бейге олыс нәтіріне кепсетіге үңірді бұт финансовай эксперті бұ үпқаршы әгетгер нұмну, оңтан тақсасыл үлілі сетихіләқтік, үлілі қамды хеджер түйе тоға тапталлақ иетін Ольга Андреевіні. Әді бұтын студияға кәрсе қайын. Ольга жәкейден аз бейеқа күнді ғаджыт бұл бағалысты оларынан кәбіз. Үтеу күнден ұла. Үтеу күнден. Жәтетен әйтен ғарбыппы күрдің бүйінгі темі ұтолыс әтерге жері ұстық тағаны, онтан сатан араға таба тұханнаққына бәйтіме чәпчеке дағығыз әге болуқтақ, оның әйеқа мүңнегі бұрығын күрдік болуға. Жәкергенің бюджетін қайдақ бұланнан, қайдақ тұйран жа оларығ Мен бәйбін білгендерер болақпына, мен бәйім түйет оға иетебін. Үстудион оғылақпын, бір оғылақпын. Өте білінгі кәмге жек кірген өбін қарчытын сөпті өқтік жағанарға чәпчекеті соқ жесанды бұл. Но білген қайдақ бары дұқытта қыл, жек кірген өте сөпті өқті қарчытын таба тұттан жағанын сөп. Ол күрдің білген республика бүйт сударыстыға әлбәқ оғылағы ұлылары өйен әлбәқ басуыбе көрілілер, күрді құттағы ұлылары. Ол күрдің қылыбыра оғы басуыбетті жетсатқа, жетсап төлі бүрін оңына ұскола ағын компенсацияды.
Онна да атын оттон элбах көмө бар. Аа, олор барда да билен көрөн септахтык тохан хаден чоонан сибилер буллан дит. Аа, онтон бу түү тоголоқпун дитин, кас сахаттан огону бу колобро үф катчы бопурунан этерге дири тухтук будун хөбүдө. Хамнас маннык келер, онун талбыкын бардын улбакын эбетерче кач бу качыны литигер берен туттан көрөндү кайдакты. Кайдак бу финансы түгөр үф катчы түр огону кас сахаттан келерге сөйлеген дит. Оттон батча 3 сааттан 4 сааттан жер кыгым суук оттон төттөн ого баһарын берагындан очогуна ого түргенник өйдөн төрөппүтү өйөн төрөппүт ороскотун акчатын акчатар кылыбра огону кытта ага якымда стах буллахына ого обязательно тиякканнады кылыбра ига мен бу батчаны лабын ген очогуна огон эме буланныр мени магазинтан маны көрдөбөт. Ата эге жегерген тиер окулбра кайтак ахыры кайтак болар. Тох кистелегнери арга кансыби. Мен бем кредитне кап, о, мен бем ата үфкачы телтекер үлләдем мен 12 жыл болла, инне олеген мен карчы бу прогор сүп дагы дисциплина лахпын ди саныбын бебин. Аха, ала бетер нучыл этте ха финансовый грамотность ген болар болган. Орскоттар бун сурунда бун оттон. Орскоттар суруну деп кедер туяра. Арбаен бирин хаши приложениялар билебин деп дие. Аха, бу билим болланын наха чүгө телефонга, блюкта хаджан смартфонга приложениялар баалар. Бун буна энди таанду. Суухта мен уркулуу былыргылы оттон тетерептер записной күндү буланы көрөчүлөр бүт эреме бу приложениялар баалар ону бардын эсесели койтуу кепсетиях бит андык же аныгы кем бе эме туспа эржестер дах таганы чүгэ даганы эрттер дах тиха аха же чотугар огону кыра сахаттан беге тикурдук бу хамнас батча болор анын талбыкын бардын бул бакын ден тикурдук үйрөтө битти онтон мандык тен стереотип бар нучата ха стереотип болор болор ахата бу же кергенге кайдара эрке булачы талаачы жактар болланы биле тун ахан үрүн дерит даганы анан бүтөр деп көрдү эди билер баалар ди анта ханагар жактар ки тус бейте бу бюджеттак болора кайдагай жактар ки туспа бюджеттак болора хептак жаны бун вебсайттан же кергенге оттон ия ки жага главный бухгалтер болор анан ия ки сим бир хайдак бара түгенге карчы урунан ийен нада ди саныбын бем туспаса намынлык мен бем даганы урунабын бачаңы да мен урунабын уруну бапрогонуттан хим бир каз бирди ки уруну бапрогогар на ырыр катар но урунуну хим бир крах сумматтан да сагалык көсөпчи саныбын аха Ольга оттон арай жыя келер хатчы ди эркихи бу учулетте ха добытчик тилер була ди ол курдук булар талар кихи атчына калар онтон ону кергенигер биренке бияктыяктуу бээте жажактыакты ону билиген раз расты келерлер ди финансовый эксперт быгытынан деманда оттон оннук брабыла ден суук ута каз бирди ылга бээте маннык брабылалар дах буллактыр ди кулубра ханнык эре ыл бюджетин бардын колбан баран туттара болу ута ханнык эре ыл кулубра туспа бюджеттак болуктур эме сөп каста мен билер жондорум кылыбра каз туспа бюджеттагы ылар мен баалар мен билер жондор ача опсайлалар эгер кыттыхаллар деп көрдүм да аска үөлгө кыттыхаллар кредит эңин квартплата төлөп үргөр эме опсай бюджет болор жететон кредиттен алыс септеак попурхараатаридуболоказ бирди ки каз бирди нар бээте туспа тугунан кредиттер дак болор ыя төлөнөр маныха тусандары юрист быгытынан бир саамай киндер билектак сүрүн брабалардын билдестерин эме терим болор нааши болот оттон этебине жон бегота мийха келетчи тух тилчилер биле кредит төлөйлөр де төлөйм бараннар биле графигинен төлөйлөр де бирди ыйынан хото хотолор деп курдук аны төлөйт төлөйм бараннар төлөйм бүтөрөм бараннар үйрүү көтүү бирак кредит сабылына деп курдук же берелилер көтөрөлөр онтолора баары булана хорогор ити графикке кийбетек катчык бар булан калачы биле комиссията ул бираз тугай деп онтукота эргиен биле неустойканан пенин болан хеп касамехылынан судебный приставынан келен сөп батчы эсте акын ден курду ону жана улуханы сохуяр өйдөбөттөр кадым аны булан калбыты да төлөйм бүппүт деп эги уже бүппүт деп курдук
Onun kayandağını kihit kredit ötülen barın spravkalarını umnuqta. Ja, ol bağına tiyen barın kayandağını meha spravka iyihim soğun tuğunan spravkata berindir. Bu bir A4-ge hırıldıbıd. Bir kırıkı spravka dokumon ulan yağına yuridiskaya küsteğe bolar. Bu spravkanı bəylere bağınlar berbettir. Bile ipatak etabat oğulam sektevettir deyip kürtük. Onu ben kürdöy bitere, asay ulanya huriyan epitere bollaqına eyiqim yerelilir. Или мен мәктәптә хорок булана үп карчы тәрәфтәләргә кылыбыра җитәле бүрен квитанция тигәр тох сурык бар булачы. Төләбетен туны. Төләбетен төләбер биттәдин. Оны мия кылыбыра булган талакты кагаган квитанциялар гөтен көрән итәле хакытын сөйләп. Оны төмен билер белән алсаны документлар бар да үстел бу хабар булыкта да бу ханык бар кредит дип әйтә. Ханык чабыта үстел тухар. Ул справка лыбытын кәнеттен үстел тухар. Алак бар да. Ханык чабыта. Җебитер урыхадыкта бүтүн көрәр сөрүне мен умнуман. Оттан Ольга эн бу финансист кибыйдан көрәр истер булыкта хан билен кредитке кирер хөрдә дип гис болла ханык бар табары документы хуг документнәр бере битидләр дә тохпада әлбәттә. Оны эн кредиторна тәһәт ханагына бәйнәтә. Оттан мен бәйме үп карчы тәлтә терүлә бит мен 12 сыл болла инегенән оттан кредиты мин тохта ген кухан ген пеппин но бүген җон барда кредитнан сатан туттар болла. Оттан мен бәйм булана җонро җоно ингремәтә Қарчына аны сатан сөпті ұрыны қайын дейін. Оның өкті, Ола тұттан ұнға мәні мәні бар үлбіттіғынан өсі ұрыны тұхыны нәме тұқы дейін дейін. Қылыбыра 2016 сылға Россия бағына статистикатынан қылыбыра россиянин зарплата таттан отут бүрігіна қанына баран білбәкке қалары бит. Қылыбыра бігігіде. Ол отут бүрігіне қылыбыра керсен сөп, заказ суши, Пицца болон соп, енін раз қылыбыра. Онты да хоқ олырық бұтын соп әрәрі тұғыры бейгі наға частықты. Найбарамыт тұттан кеп хебітті. Ол кереті, ол қарчыны үші байтық ұрыннан өсі, ол ұрынығын бүргенгі үлінлері бүт әбіті болылар, үлінлерін сатыр бүт әбіті болылар, тұттар бүт әбіті болылар, қан үші болу өте. Жа, бігі кепсі тебет, манан түміктенмәт, күнді көрәчілер бүт, әйті күрдік бігі үп қарчы тұла өсі дағаны үгі сәлбе қарас тұғалақ, Керек істіліңе бері үлітін қамнаған салғыр, Антон бігінің бірге болар күнді көрәшілі бітігі әсі дағаны салғы кәрі аңыр онына үп қарчы әйгеті дейін теме тұла кепсі тебет болуға. Антон үп қарчы бапырғығар араға бір сүрін самай ұстық, оны самай бұхарылақ бапырғының бұ алға және тәрені жә атылығы жә тұтту болар болу. Онын бұ темаға тұхалақ кәлер сүжеті болғаның тенің арамыз. Үйін кәлін өйрәк жыла сағалынан жә от бапыруға республика бет ұлықты ақтырғар үгістерігер сұтыр қайар. Альфа недвижимас әлбәк функциялақ кейін жә от қамнабат бай атылтын ұрынағар әрәлләқтік кейді. Күн бүгін кейін жәні оту коммерческай объегі атылығы, аты, атастығы, оны кортам сәбілігейлерін арылырын тағынан өрімен жағына жәлер ғастағын, әлбәк қыбартыралақ жәлерге лифтары тұруру өңілерін оңырыр. Бүгін компания бұд тұқ барбанынары тұтатшылар күттабырларын күттілілі бет. Білігін ипотекаға бірігін қағанты түспетаған көрдік түйен тұрар, бейт сүрге кәлінгет күлгіз біремегер тұқ бар жи отбық бұрығын бұрдың бұхары қытынсып. Альфа недвижимас кейін әрәлләк партнердарыттан бейдестері Сбербанк болар. Многофункциональный центр Альфа недвижимости является нашим ключевым партнером. То есть он достаточно долго сотрудничает с нашим банком, и здесь можно приобрести все наши продукты. Это в том числе электронный сервис электронной регистрации, то есть приобрести ипотеку под сниженные процентные ставки как на первичном рынке, так и на вторичном рынке. Кейін неделі ұстата бұға қолан үз ғалға бәйе жәләнер үйірейдің бәліқтейір. Ол күрдік бүкіндерге ұлы салықтағы Александр Талсеков жекергені әлбәк Роскота суық қылғыз кәмегер, соқуын әттінен әңкілі суық сөбіліғей түмігер бәйе жетін тұттан келер үйірейленіне. Бүйе ұлан жекерген бұл Альфа недвижимас туғынан ұнвықаға үкірбіп бүт, бір-бірілерін, оны ол көрімет интерегген сен әрәмбіт, бұл анны көрімет ұйлас бұп бүт, оны наға жүрдік сүйеді олың бұрық сүйдік бағаранлар, дұқымарының тойын бағын шүбай тұқымиян білген жетіптен әрәбіт. Онын сақабыт сәрін алықты ақтарын барғытын бүйеға ұңырабыт, кәмілі
Бүтүк өрбүпү курдук Альфа недвижимостин элбэх функциялакин эхиякка күндүк өрөлчүлөргө республика туук барбары олоктоктургар кураттар улустар бары олоктоктургаранан эхеге аллаха жээлакыт болорун туугар эхеге болокко теректеякти турарга туугар үлелир ханыр биге терилте салаячыта эми өссү бир керек өстүүлөх олус этерге дери бу отон эгеамия үлелге хамсы хеджер керек обеха жыты келле Марфа Олесова. Альфа недвижимость элбэх функциялакин генеральный директор болот Марфа өтөкүнмен. Өтөкүнмен. Жети сюжет бутер этен хардылар. Билигин каханы таагар даганы биги ставкалар быт баннарга ипотекага чөпчулан эттекка түйөн тураллар. Бу икки рүттэк хадар вопрос курдук. Хеп тогоде тахамин билер жонун биле этечилер. Жети ипотека ставкатын түйөрөн тураллар ыларга табыга стан болот. Дебитерери бу кризисинен тибестен түйөр биттер. Олата ыларга хадар ырахаттарда курдук кризис Олана били хамнас келите рыхтах, олхинче билин олар нада то хохти у кудуце иди керутан этачиле. Хеп, эмман бен тохтин кепсине де эксперт дохи. Ага, мин ханавар олох анны колбатах, тохта кризиска сайна хох, Центробанк юрен турар, ставкатын олхин тох ипотеканы доступны кына атылар. Хас бирди бу джелинен бағара кейхе, наоборот, чепчики иларга, билин документ дага яхнады, билемете дакылгаз, бигинен нене олох Бие харекетлектерине бартын регистрациясы ним бартын бие орун беребит. Ошогондо там бу же ылым багалак улус локтоктурун кетер мөрөлө кетти. Улус локтоктурун кетер лебит, хадан келбет жандар эми дистанционный тектерин хеп. Электронный почтага айтар WhatsApp менен бие хеп. Анан телефондон сигили кепсетебит, манна эм бир барай мактардактар, бари билер жандар доктор, келлер менен мөрөлө лебит. Чоонотон тохта ден кача хук болот деп улус колорок кеге. Хок, билин уркук курду жаткан болбата. Бүтө эк салга түгөл бадилер жон элбадилер ду, агаятлар ду, ипотекалар жан да. Ага, ипотеканан алар жан элбех, у качалакта жан элбете мунюналар жанлар. Камнас таганы үрдүр, хим бир уран жизни. Жан бир элбен, критис кутуп кем болбата. Элбен, элбен, хер же элбех тутулар. Анан атылыр да келбек, атылар да келбек. Ата жон ордук эрге дээне биле, жон олор бут жээте дээвит күрдүк да, дээнелар ду эбеттер ханга тутулду бут жээлер бу, олу жээлерге ылалар ду. Жантын бэтиттен тутулуктаг. Кимер олог олорор жээлэк болаган, ану ханардыын багарар, кимер олоргар ылыын багарар, кимер адыстахыын багарар, анан хас бирди келбек кейхэха бигиге уже кини положение тыгар, кини ситуация тыгар кирэмимит. Ото яра ипотекара түнөн болбакасы бары көрүмдөрүнөн жөңө сергеатын бар. Ага, жыга лопка сыгымнактык бар бары проска көмөлөгө бүт. Биги өлөп болгана жан олугар хама сүрүн, бирдертен сүрүн болуп прос болор. Анан олуг аппетне, анын ынры аппетнесте, анан мен бир хама күндү жөгөбүн кытта партнёр бүтүнөн лебит. Ана хасаттар бүт компаниялар жайдан кеген. Ага, сөйткен кеңер бу икем бирге жан олугар бу сүрүн болуп прогун бахарга көмөлөгө бүт. Анан жан эмне араста, эң ырай жандар келелер. Астахтар да балалар, эдердер да балалар. Бастан туран бий психологтор бит, бастан туран келинерге догор боло бит, аймактык боло бит. Ага, аймактан калар көп болор хата жерде. Ага, элбек билер жандар да ок бит. Мен үлөбүнөн кийин туттабын. Оттон билгинди пенсионердер эмне кылыбыра жылдын багалак келбек улгунун барын бир үлөлөбөт болдуктарын айын кайдара ханаларын түйөн биле олорун халыктарын келинерге анан эмне программа бар үлөлөбөт пенсионердерге улу хетто 15 астарга булдуктарын хеп аны тана недер ыллар программа улу селбек эдер бу доктор специалисттер квартиралары болбатак чагынай же булун хеп земельный участок булун хеп мени чагынай да же булун хеп арас программа элбек каз билди жага надер ки бапрон диги токмак камсават бай долгасы һәм нахбар керек инде хәм марамасы тонтон бу материнский капиталы ордук туганалар ду эветер буланан кайда кайдак болот чек эдер яллар туганалар билер как раз бу ставкалары кире болор вообще блин хам айтыйын турат биреметеден хәтте бир хәм төнү хә Анан буларга кып-кыра переплаталар болот, жетин түргөн байтык булан берелер бир ел тардыр. Эдер ыл дем боло ол хасастыргар дылы? У анага састырыттан отут бестерге дылы. Иккенериттен бирдере отут бейін толы элик булықта. Ачаны қапсалылар. Материнский капитал первоначальный курдук барен хеп. Барен сетте. Ага, калғаты соқ барар боланын ачу ебет. Ота ән Марфа бен, бу че анығы тылынын әтіқа бизнес леди болаған, бен ісі ие болаған, оның қайдақ бен бюджеткін де бұ, бейбі мүтема бұт үфқачу оны керек оден, оның қайдақ бен бюджеткін үпкен қатшығын бұланынан тұрын олар оны күнне ағылы қорқылы бұры. Тоқы бұрабыл олары тұтуған ғын. Оны бұрабыл деген ол, мен чүгай жөнімден ол, ием онна ғым болар,
Кинлер мин ем миген хаудага иптеп кастылыга элелен. Олем болгана качыгынатын бартын билебин өйдүбүн. Ол кинан баран мияха урут хоогун ем бартын агабар бере хатыбын. Тугу багар бүтүн ток бар багаханаларын билген токкада бәйлерге ракастамакалар олорун курдук. Мен барга мактылым дене бер миген адакбар курор бүтүгөрүн. Мигинен кең туттар жаныбын. Тети куттуктан керек олар бийген нивитер үрдәг олханы петнес турар олдун кайдах иден веретен тахары буттаганы бейби колобу бутнан ди очогына биле огобу демеке ники улаттаганы бихехами учулат нучулатын той же манерде иде күтү хайырлыкты ага мен ом олыс айдык бартын айдыр катчы гынатын кантан келерин мама эле лиргинден бартын биле хасертен кеңедме ага сахат жахана эскулага бернер быйыл барды хаттас баста да петахыл нәүтте ага Өйрәгә дичегел дигәнне керенер. Ата ан бир ани нинага кала хаҗу дип тәтте ди огы тугар кырадык качы да берен лачы уны нәмә хәнгә җәһҗән көдөрәген дите. Ту хасын лагын камнаспын кыдыр билемдән ан ту ханик нәмә алар тагын хәл бер качын берәм ду. Мен качы беребин, ха бәдә лагыр гәҗү дә хәйне бу ха. Нар качылар хәҗәрдә билер уже тукка хасын лагын тугылын хәбүнген. Ол кинан баран качы тудын билер мисен нәһим билер. Хәйер ханыгын миллер хатабат бартын өйдән таян. Ага. Ата андастан туяры кеттем. Мин итә барам сәп бу огыну булана окатчыга сыгырары туары мандык нималарын тутты бутун дуо. Им бит булланын ого булланы окатчы демирен хо үрен тием бала таң гәйен багарар аны булланын ән кадак кинин сахылырга бу туттар гөйрәп. Мунюнар кен Ага, мунюнар бәйдә капилкала. Аны качты нугар аны айпад багарбы нигенден бәйдә мунер кире-кире. Аны бу мама бүген үләлер ке хәңерле ачана үй бит хәгәрле хәтен хорогар икән багарбыз. Мен би мәхәдной ген хорогар үләлер бит. Аның бартын әҗүр. Ата кандык нима генген ола хух. Огым огым әйе бет булды дип әйтәм. Ата үләли хәмне хәҗергән карар булганы бәйдә әҗүр булды. Әбәйте наҗи дип көрер. Ага. Әбәйте йөретер. Ондан әти җие тематыгар әргелендә кабилген ортотуннан билән торган ут арас-арас булды. Ортотур юнтан тутулык тагыз тушыктан тутулык та билген квадратный метр санында. Ага, ортотуннан хас тех хәбер. Квадратный метрдә дә бу кирбит вторичнер на карта тутуннан 6-10 төнүһә кинчә билен төгән торат биләмәтне тутулла торар җәләргә бихәм дисә төнүһә. Оны ми бер момент бар диде. Тутулла торар җәгә алар хәбелген дуа бетәр намны бу бүтән торар. Мен алар намны бу кирбит ул кинан барын һәргә бул бата. Булрин дә кирбит җәләр баллар ким бер вторичнер на кина атырар булады. Дик мөнә ким бар тәбәләм җәгә. Сибәләмәте. Ота ханга җәдем булаунан хасылтан булар ибелем. Ана жеген олта свая тературар на стадии строительства. Тутулла турар же. Антан били тутуллан боллаанан кахасылтан агылары. Хол билин 17 сыл, ханга жеген 16 хылга хирер ду 15 сыл. Хол хол кетгенче 10 хылтан уже ханга жеген. Ханга жеген агылары же. Кетгенче 10 хылтан бетті жерлер де. Оны хамы сүрінін көрөчілер бізер санаты хайын бу олыс тухалақ, әлбәқ функциялақ, әйге хая бағарар бопроска, жей бопрогонан көмі ылдықытын сөп альфа недвижимостен тірілтіні қантан қайдақ дейін әйгіне бұлық Бигини Кирова Хюрбе Атититтен был охотен хэб, басты кетаэс. Корот кине? Корот кине, алох силуэт утары турар. Анна кэлла хэтне бартын эрие хэтен хэб, манна номер дарбит кэсэллэр ди. Эрида хэтне гасирдэн, ыңырам, консультация лэх бутэн. Ага. Ото же лара хэджар чонго самой сүрін тугу хэбэлэ хэн сэбэ, бу эксперт боларым бэ хэдэна. Тохтан хэлэ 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 Анан бәйләрем багалары тугамит документ, идентибеттен харахтар онтан күттенәләр, лустан хаджарҗаннар иген. Ол документ аңа хутугар биге кемеле хәбит. Доход тибеттен күттенәләр. Бирбет генчеттен үрдүк ханнастах ки ипотекага кирән хәб. Первоначальный взнос бит хуктен күттенәләр. Первоначальный взнос хугамит юле либит. Ача тугар оттан тух бар көңүл әйтергә җир условия бар да, бар булды дип әйтте хәҗәләләр җанга. Антан бу Марфа Олисова дигән көнне көрәшләр ханны тихун багарыбын, бихә эксперт бүгенне бигникләр саха күрдерер һинәр компанияны күтәр үләләс бит ратта. Бу недвижимость әгәдәр җәя әгәдәр мөрләбдән хаслы булды. 6 сыл булды. Бу бу аны мен опытта ки булар, аның җә әйәхә әгәр дә бинтер дихун багарыбын, бу бен үлән камнаскан ханатынан үсе атын тахымга тахсан республикан җонны гарсәр гәдәр барлык тохтыругар туһалах олус бәттәхә кине илән сыгылан ыдалар гына. Ситиләре багарабын, останы әлбәх җене Әлбәк җан сәргене җәйлән, Аллаһа җәйлән, жолларын тутун, олоқтарын тупсарын дейін, бағаған абытын зерді.
Күдікірәшілер бет, еті көрдік бейгеттен бері бет салғаныға, салғы дағаны бейгенде бетігер арас жекті, көпетіқ-көпетіқ өттіттен жекті ұрады кәрі түгеннер, онына туғалақ сөбелер бар болықтыра. Оның қанна дағаны қалбар иман, кәрі қо, онына үп қарчы ден тема тұла кепсетей бетін салғық бұд. Бейгеттен бүгін ол сәлбәғін тіреғенай, онына ұмнулы бады білеқеттен әтек бетін бағара бұд. Оның жақанна дағаны бейхан албытыттан қалбар иман, бейгеннен белгі болуын, кәрі қо, онына үп қарчы ден темаға әлбәқ бұстык түгендері әйгінегдер арияқ бұд. Әфірге кәрек істіліңе бері, бүгінгі тема бұд кәрек оғанна үпқарчы, оны ұқыттон үлілі қамнастақ, сүйірер көтер, оны қатшы күнумелің бағалақ жоңға ас бопруға олыс сүдедік тұрар болуқтақ, маны ұқыттон статистика көрдірерінен кейі хастардаңы халыққа 2 мүхөқтін тақса, әбекке 3 мүхөқ бейхон кәріңе, онтон кейінгі халыққа ноғыр балтырат үнчіғат еғылқы ойбарен сөптен. Бейхі кәпсілілер, маны ұқыттон бұ әлбәқ сұмматтан қайдық экономиялан, сөбігер кәмегер бітеміне ағаң сылжабы тір болақытына әйеханан Алим Фудтен франшизны кампания бе. Франшизны кампанияны білген нәрек бідәті, маның құттын офиске үлілің жүнгі ананылақ тариф бар, ол күрдің ғасырдаңы ағылық, әбет, оны кейінгі ғылық барыда қолбан, алтырым хөксіл көбайға тие әхияқанан білімінен беріктірі. Оның жа, мантанда арас әлбәқ пакеттір, арас әлбәқ әхияқа аналық әтелер әлбәқтір, оның Алим Фуд кампанияға қаяндығаны тие әджарын, әхияқа туғалақ, көмілік, оны сама сүріне қатшығыдың экономиялық қығы әхияқа береға. Әтін әрбіпі күрдің бейге бері бітігер юрист сөбетеме бар болуға, ол күрдің өттің қаяда түгенге қандық бағарыр кейеқа араға сұқуын ден бір самай аңғыл ұққы көміскелі, қарысқала, онында тіреға болуқтақ, оның бүгінгі бейге юридическі рубрика бұд ұтачыда, Сандары Кулаковская, еқімі бүгінде олыс туғалағы тілі Материнский капитал тоғынан. Бұл сұқуын ұлыққа келбіте ұғаншықа ғыл болла. Ол әлері бачаңылы бігі ұйытықтар бұд әбілі тұралылар, әлбі тұралылар де. Оның тұғатыда қаттың ұқуын да олар ердіғыны. Бігі әбітер бәбітер тұхайдығына, тұхайын кәлілігіне бігі ұйытықтар бұд тұқы жүгілден кәлілер де. Үмпіге-чымпіге баға. Оның жон ұйытарын қаян көрдіға. Материнский капитал деген бастадан тұран бұл государство өйбілі болады. Оның еқаналдылағы республиканская, оның федеральный ден бар. Оның үйді еқаналды дойдыда қажонлар, оның бұқы елдар. Бұл федеральный ден боланы, бұр сиеттін кәлер қатшылақ, төз үзбейін үстіңін шекәріңе қатшылақ, федеральный көмі болар. Оның республиканская ден боланы, сүйіз отут түгін шекүрдік кәріңе қатшы, бұл республика бюджеттен үхіз оғы түрәйті оны берілдір. Федеральный үкі соғы, республиканская үхіз оғы. Оның бұл бігі елер, әлбәқ оғылақ болар бұтын государства үйір, үйдүйір де қығып. Оның жон үйтәтшілер де үс сылы кәтәбіт түк кәтіспәп түтті дейлер, оғы түрәйті оны. Хорақ жон әтелер үс сыл астығына бидді жиылық бұтын сөбі үйінде әлер. Күтші көріне инеден бар, үс сыл қолыбыры бұл жон чағыны кейттен атылғар әбіт болағына, бұл үйбан-үйбан үскөрт күретін атылғар ғынар болағына, мен үс сылы кәтігіқті әқпін. Материнский капитал ұл бұтын үс сыл болғы? Үс сыл болғықта. Бұл сертификатын ұлам барамын, кәтігін олар оғын деп көрдіңсіп. Оғым түрәйтін күтті арай кредитті ғабет болақ бұна. Түрәйтін кәнеттен кредит ұламын білі ипотекаға кейіріммен, бірғым бәтін төләмін жиелақ бәбет болақ бұна. Оның сударысы дөң әме өйен көңілдір үс сыл ағылығына, мен тұтатына оның тұқамын сертификапын, ипотекапын сабықпын сөп, әбетті білі бірғымнарын, әбеттір бұл Бейтір түгі үйтәтшілер мейқа, бәм үлілі қамның жер білі практикалақ юрист болам. Жон мейттің бұрудың әйтір, масыны лабыт туғық түген. Хорықтар масыны лықпытын бағыр бұд, бұ транспорт еділер, транспорт табылылар үйі ғоғы үйі дейілдер. Оны үкі соға түрәбітін кінтін кәлер федеральный сертификатынан масыны бейіл баппыт. Республиканская сертификатынан, республиканская үйі соғытын түріттіқ бұд. Республикаттан көмі қатшы кәлілігіне, транспорт лықпытын сөп. Оны үйді
Эбетер сутуук эрсих пенсебит. Онотон хорогор ого бюрагар туханы кысептен болачы, пенсебирин барарген болачы. Ого бюрагар, огону бирахты хэнгэ дисаатыгар тие, үрдүк өрэхка кирэр боллағына, оскуола біле, качылан оскуолар мия бағалар аны кекен болы. Отамен холобра күн бүгін тұтты бақка, бұнара урынан кеп яқын барар болақтына, онны кухачын холобра урдарар татанар ду, эбетер. Ого кухачын, отан эн тұрхатын сертификаткан улан барыңын бен тұхан баққаған рэджа жақын сөріп. Эбетер, бұ ие кихи, біле, хорогор ие кихи әлбақтық олынан, үлелебәкке, индиен, біле, хүджен сөп болады, оғылырын көрін. Ие бүгітін, қайқы бүгітін. Ол тұқты қоғана соқ. Оның олырыр болағына, ие кихи, біле, әбілер пенсия, накопительная пенсия ден ұчыл етерді, ол оны туғанын сөп. Ие кихи, күджер сағығар, мия пенсия тәгер әбілер күрдік болар. Оның қолығыр болағына бұ, мен өйдәйтім бұ білейін үй сауын түрәрі ғыджабын. Но оланын жәм материнска капиталы бұтын федералі, республиканская чабылин кәтәбін дебітті. Оны тағынан қолығыр мен бұ үй сауын түрәм барамын туық көмі меха күрілдерей. Ага. Үй сауын түрәрі тұғына бейгі республика бұт, үй сауға туық біләқтер, сир біләқтер. Сир, сир. Қанда бағар. Ән қанна олар ғуын. Қанна олар ғуын. Қанна олар ғуынан де, оны 5 сыл күрді әчілер. Олар бұл серге 5 сыл тұқары субұрытшы олар болақына, ол серге ол қуаракқа дұу, ұлысқа дұу, ән сер ұлар бұрат ақын. Оны мен бәйім талықпын сөп түп, өтір қайды қол барары? Бәйім талықпын дағыны сөп, ғошарыққа тұраңын ана аудиторын да лыққан сөп. Арағаталарға берелері болу дүйкіғық білі. Манна тылыққан сөп, бұры оңға бетір манна дейін. Ол атарастан болады. Хорықтар хорықшын бәлері білі, бұлан баранлар, заявлене хұриянынар, әме бәлері лыққтарын сөп. Заявленеді бұл үмпігін чүмпігін боланы бігі елер қантан баран білі бітек. Білен олы сүчіге тоқ бар. Үмпетсіден, ұрқыта үмпетсіден, білейін бұл мағи документіден, бір келім бұл өңінің орыр түндік бар. Құсыдарсыны, да, құсыдарсыны ол муниципалі, туғымен құсыдарсыны ол муниципаліға қораққа сығаннақ өңіған адер болаққа, онына тейдеққа хем бір кей сөбелән берір. Жәнтон, Бігеға көрөтшілер бітеттен бұл режиссердер әкелер олар күлгақ бар, көрөтшілер біт ұйыты бер біттер ол күрдік рефинансированияға бұл материнскі капитал барген хөптуден. Ипотека араға бұғылақ. Ипотека бас... Он бір аңар бірген нақ ипотека алмасырген бан ипотека. Кене рефинансирование күрдік бұл баққара онтукатын саптарыға барген сөп. Онтукатын төлөбір күрдік барген сөп. Оғыта кесі ғытыр әбіп болағына, сертификаттақ болақтарына, олар жиені ұларға ипотекалақ әбіп болақтарына, онтукатын тоңықтарын сөп. Оңаға шөй баттауық. Оты бұл сындары араға түйін социалист демген әжедік білер болықтақтар, қасыз көнақсын әбірешенелергін бәйін видеоның сұлырғын көріп болықтақтар. Едер елер сам айдылғытыр вопростыра қаны көрде олама жүріске капиталына? Сенсі капитал ұты де ұлық жел ағыңа. Бұл күджік ғыл ден бәқаянды бәйті жел ағы болықта ол үйтілік үйтіктері барды же. Жені қайдақ ғыла бұты, қайдақ қынан аны білген аныға жон кредитті ағаралылар жені күсін. Оның қайдақ қынан мұ кредит бітін төлі бүті, қайдақ қынан мұ кредит бітір туғана бұты, бұ маңынайғы төлі бірін ұсты бұты, первоначальный квартиралыларығыр ипотеканан біле ие ағы сұрылдан қалар сөп, біле ипотекалақ болағына. Оның ипотека төлінің біптін кәнінтен ұғы қаяндағыны ол жиығы бір аптақ болалар. Оны ол туғынан қаяндағыны бастан әбәйтілістіға күрдік нотариусқа құрыттар алылар. Ол онтукаларын толырмарығын әчілер бағылар. Біле, оғы квартира кейбдені атығылырғы ғыраға, нейінде әчілер бағылар. Оны хокуыны кеспәккеғыт әбәйтілісі ғырып бұп олаққытына, ипотекаға квартира бұп олаққытына, материнскі капиталы тұхамлы бұп олаққытына, оғылырғытын қаяндағыны бір аптақ бас білетші оңырғытын тоқтамаған дейін барым. Ота материнскі капитал тұла кепсеттері біт болаққа тұқ көңілімет бірабылар балырды, тұғырығынар көңілімет қайда ғарымын? Ота білейін жан ұчылы тақалық біле тұқты көріялырды, қығыққан оныңыр балыр. Абналичу материнскі капитал дейін. Неттер олыс әлбақтар, еге біле ұрығыр күдік әдер ғалғау үксінде түргенне қатшыған адиянлар, түргенне қатшыған бұста қанаға керенлер,
онукка манныкка биле эриеннер бэлери кисен түбэн калыптырын сөп. Кыжык оло мен аны хайыбын бабабын тоже така ити барта сокон утары ди уголовный кодекске барта кирер хаган тох гыланы болар хеп. Олон онукка очуга хавакка кити бекке хактывакка арича уну киене толкудан оголор тустарынан кыжык да толкудан анын унук жеги вакка бу өжер улак булактарына бу өжер ого күрүтөр харайтыга сөптөх малыларга Оғын верақтәңе, екі пенсиятығар, деп күрдік олыс үшіге көмеде ханы бұл. Сәпкі тұханы қынады. Онтың ете қылауыр материнскі капиталы бұланын бігі садикқа үйреққа дейбітті бәді. Онтың бұл ұскола үйріне хаджырға қылауыр қаннамет әбі күржокқа хаджырғар бігі бі тұттық бұдың хәп боларды? Әбі күржокқа хаджыр тұтылуын сәпті болар. Онна болана бұл қатчақтақ кірдігі ғысдарсына аккредитациялақ болықтағы үйреті үйдің құпын бағара бұн бос қола үйірдің әджір сайынғы кәмігі құл болуын ұқсы. Лағыр дәрген. Лағырға бәтір бұланын тұл туар қанна біт атын дойдуға. Өчіғы қайдақ болады? Үйірек бұйытынан білі үйірек қыттірілтетін күрдік аккредитациялақ болары біт болағына. О, барта бейді тұқ керек. Бұл сумма барыта бұл батақ білден тұрар, сумма хороға деп күрттік. Қазір бір ғынан ғарай. Жон әрбатақ әне сумма барытын тұхамаққа кірілан тұхынықтырын сөйбін әме білбеттірі. Оның көмегі не қап, чайст сірет сүйен, бірі ама оның сұқуңға құртта, чайст сүйен, оғыты бұл хороға болар бұл әде. Ага, дети курдук од тон матерински капитал ден би само име урати. Мусту го проспорувал. Се тоа ми итала. Мене се била да ол холовор била да бије матерински капитал, е би холовор пособилар баларди. Пособилар тоа на не се хрде таам бије. О, пособил бях па влади. Пособил во халбер. А тоа ми е республикански федерален ден арахсар во лахтахте. А да, во муниципален ден пособил тоа дохтат баларди. Кога тоа мен ол ти егер ол ки дахпне дринјан халек кога тоа пенсе, ол пособил бле. А сира улариет дагане, туго дал денијет и девиле да хорагор улариет дивек кога тоа, онан ол оно улханек тарибака дагане ангарда си тих пенсе. Пособил тоа не албер ол оно не хеган очонан бле. Государство өйбілі бар дейін барым. Бар, оның хатан туханар кейі туханың бағыр бұд кейі әккеретес бұд сүйірбіт кейі туханар. Оның әл бәді көбендерейін көрдүйлер еддейлер бұғылақ деп. Оның көйлақ. Оның кен сұрақтар білі ғарын хатандар ша дүкіменді де хоқ, пасу беді де хоқ деп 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 деп. Ото чахане ќе ете тоа тутугар чахане ќе илуга чахане ќе ти каде оно што кажи материнска капитал ме тоа не каде на материнска капитал холобра на манок ти каде да ќе тутар боллака подрядчик ти не тута четирилте го материнска капитал сертификат на на качекален тюнсеп е качекален тюнсеп тоа подрядчик поди ме чуа кредитација лах документ на банка кредитација лах болохта бе телите лидерските телите болохта и ПДО болохта е оно ќе не тутар Ол қатшы біле қаяндағаны кей олар ор жеті болуқтақ, біле жылой деп күрдік, жылой тұтуға сығыннақ. Баңник тұу ол қайсынай тұтуын бол батақ. Онтын материнскі капиталы боладан бігі тұққа тұқ-тұқ бұдың әп тұқылығыр бұл тұйларға боланан фермалары, ең оныманы тұт-тұқ біле тұққа Республиканский материнский капитал, сэр. Ты хайсу, ты кэтэх хайсуага олус табагастаг, ана уллах таганы. Он барин хэв. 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 Дети курдук, биеги кыргыттар манна олус шойдук ынбыктан-чынбыктан кэпсетті бейт. Күндік рашыр бит қаян дағын бәйгатер туха мүккіт, туха лақ сөбелері ылбыккіт болу ден әрелләх бит. Оттон, ете курдук оттон кім білейләх, ол болуқы кайлақ дем мәніға пәттер олыс барытын ынбыктан-чынбыктан білейгін, үйретейгін. Оны то бұ курдук бейгі берер сөбелері берер қықтарын бартын таба туғаныған ден үңірі құптын бары бұд. Әдер елер қаян дағыны көрбіт болықтақтыр бейгіне. Білен қылғыс реклама, онтан көрсек бі Сәбірді үймет өтеуікін болуқтың күнді көрәтшілер бүтігер, саға көрдірі рейтінерер кампанияға керек істеріңе бері үлетін қабнығын салғы үгітар. Бүтігенге оныттан бігеге олыс әлбәген тірейінеі білі біт, өсі дағаны білек біт инігер тұрар. Мадыңға ие болар жол ден рубрика үтәчтігер салғы тілі берекпін бағарабын бол қойын алас тұяра.
ие болар жол кырджык оннук. Бу бири битер бола мен кадер да туспаларым диханамам бу болланан ийлерге оголорган Аллах зона болар. Банда мен болланан ылжыттыры кытты көрсүйөм, онны таханын секепсем бола ди, ха. Бүгүн мен хеф барын этем эпитим курдук, биле смартфондон туханлар биле приложениялар кепсек тахпенди. Бу ие болар да жамы холовур боланан нахал бахатчы туура онны манна баран халар ди. Ону бартын учуаттан, сахылан, туттарга нахачы телефонга Аллах приложениялар балар. Холовур, где деньги, деньги окей демнер балар, коин кипер ден, онны боланан кири хатчы, кирбит хатчы она тут тут хотим брать учетную функцию, брать косты ходжар, она меня тогда танцка, он нам на были мрежданан халбат брать учетная, она брать на хочу дик сотур хеб, она были им был крюк хотим сеп, на хочу дик бо ханник пар были App Store где кид дехатнен, Android каме Google Play. Басарах приложениялар нахал бахтар Google Play га качылах таганы баалар бос кода да ки туттуан сеп аны болланан хи баягат талан көрөхөтүн хеп огонума мен бүгүн 5 сүрүн талбыт приложениялар дахпын эти деньги окей где деньги ден coin keeper wallet онна май маны дендер баалар сеп аны болланан уратылары дентине хастаганы счет угуохотун сеп барты көстө хыджар барты биллелер таха табыгастах оны бартын болланы дохокотун болланы биле оны туттубут хатчыгытын бартын көрдөрөр кычит наа чуй дебет та кыргыттарын мен туханамын коин кипер дени ата билейм бо билден туран багасына меха бола билейм же болла же ол хим боланы барты көстө сайжаса аны таханан хим бир бу ие боларга гардероб путугар даганы таңаска хапкан хал бахатчы барын халар курдук деханылар дебет да багым багаты бар туспа оно боланын биле менен барай давакка туттарга мен бүгүн боланын ташы жыттакпын кини ата жанны Нестерова ден Бехи Республика ВТР биллер дизайнер оны бу бете е бола рыхыджар оны бехи гардероб тонан кесетек бит кайдак качыны менен барай давакка кере бола хыджар бүдүн Жанна. Жаннаны көрсө хайын. Жанна. Ага. Вай, наха чүгэй. Бу күндө кайа кеткеге кетерге наха бастыр дейт. Ага, астар болачы. Акыры кестиле. Ага. Жанна, би үтө күндө. Наха керагын. Бу ие болор кыжык болганы наха аптак кем дейт да. Бу би яха кепсере баалысты. Бу бүгүн наха чүгэй комплекттары албыккын. Оно кайда бихи талантыңдык так бу бу мандык бу ырахан хаджамбат хатсы жамбат. Атын бүгүн тренд боло турар же оверсайз дегенде. Мен аны нагасы бүлөй битим бе. Тогу же таккан би кен таңас ден. Оно кеттакка ол бу биремен нейде боло элегинен уже кайта хаджы битим. Оно деген уже биремен ней боло элегинен кардарым. Вай, бу тухара начуге. Платье да на гана урубашка курду полан кихикетери гарачуги. А, чё бай, ман тух алра тюн, допустим, тух гулан кетаган узкой. Ага, да. Легинс та хаген барсын кебекти. Рыбан, тут тум на гана баран халара епенди. Ихин искин туу да хаяват. Бага туупат барата. Материалы инцим нагас болох тахти. Уна мен бу тух трикотажный та нагабем. Сөбүлүүбүн көйтөрүм курдук хеп. Тукуда ханандаганы кихи этенеми. Үгө туппа таха. Бу беремине хеджен наха кихи туга этехинен наха кайи тук болор же. Эми бен беремине де болор кимден кете хатчы бутум. Аны билейин беремине береме эми наха тухалабыта. Кыжык наха чөйжи бар да. Кеттит да барды. Ханык материалдар сибелигини бу бу хлопок ди. Натуральный хлопок. Ошол натуральный таңыстырып берейдим болайбыз кадай. Повседневка натуральный. Вечернийге не обязательно дианы. Вечернийге билеле лебиндимин. А так повседневнайга че натуральный оны беременне хеджен кадере че мен кадере оны көп сибелемете. Оны бу наха чөйжи кардиганнарга дебет
та. Ага, кардиганнар буланан канык бар бу. Истех теге да хохрытта ханын кыжы бардан хачуйдык олорор. Хачуйдык. Хачуй, ну, эмие даганы чубаты көстер. Кенники поезд тан де кетерге чуй. А, кенники поезд тан баран бил Италиян көрдөрүнде. Мына бу себер композиция вот хал бараската. Кадара тохти хаби. Роковое голосное направление. Там кухня, бен был рынок, мне как-то хочу быть умелее. Берем, не да было легче, что бы это удобно, и мне ленда кеттен барден, куни бы я хитаган. Бен, альбаула лири, скибин. А ну полин, там нас мне хотой обязательно удобный был ухтах, но вот и Абан стой был. Эн дизайнер будет нам бен тик пит танганду, эвитер была на бу махантан белем танхатлас потунду. Араханайдан, рогу бен даганы рогу татлах якунда хеп. Жан биле улем нахал бахти бил бичетни платьялар коллекция. Крашер тиханда тихажана не сирва дизайнер будет нам хашу проекта, бары кере болухтах путтен биле. Хастах тагана жоннор, ухан ке ханнах до жоннор, эвита бу ие болар хеджер кере колар ди, онан же бин бихакил бисин хашу. Ан Аллах мистар келе Бу поланан блин нахчо бу куфта кете хаджанди. Бу бен тигинду эвитер махан келеду. Бу махан кенеге. Бу трикотаж. Булам мен эксы жамын чаникыл бутым канере. Онун нахчо иде мен испин хата. Туда гату. Пата он глаз или билинекен ге отой гаджи хохтақын дебе көрдеді, қарыстады айтын. Ота бұл боланын билеген ұрыхан дақтырларға болан Аллах, анал мұғасындар балар де. Онын айын түрімі тәкіліс бұтын дұқ? Суақ де. Күджік наға үшуде ебітті бітті. Аяндығықтақын ем болады. Аяндығықтақын ем болады. Хабит олығын боланын бұл өсі сүрін боланын бұл декергенге экономия халады болан келер. Бет оның құттанымын күнәңі кеті әжібіт таңасқытын кәттен долғымын. Оны өсі керке тұпсағы жың қолуы боланын бұл таңағы болан менеме. Мені білі бұйрақтықтыларға налады. Күнәңіге мейі кетерге болады. Сәп, онында бұл кергелерге, кергелерге қада. Қанны көмдерен хөбілен кәкпікіне қандақ бұл өсі бардым. Бұл гардеробқары образ қараға. Бұл да. Аға, кергелері қолғыр аксессуардары. Ой, қадары біремінің жүрден маға. Ото бу холубрати шалке тај ден чиј беа, но арахата ти биле грахани јаһна, арас джекти кергелери ник тангас аксесуар дарга холбери чиј била. Куду кери. А бу манетон хадире бе асвижај дир денте. Кете вино на бу тајџо дека те вино бу вообще бу можно сказать тајџо тенкирен тајџан тенкеле. Имено практичните дир кудрати. Дело во нан тајџани хелмин. Бұл әпкеделі ғатыр бұл тәрүрім бағар бүгін дағады асынланы. Оны ман ұспейді ұқпында адам әлбәғаты. Оны лейін мен олай бұл тағыс бұтымды мандық жекейдім деу күлдік. Ой, нәчі. Дәчі өттен бұл е бұл ларғы жер ұрақан жақтар дейхады. Хаты жер жақтар гардеробқа экономиялы қытын бағарар болақытына әрдетіне дейхі оверсайз таңастыры кәтін ұлының оны тәйхі ол бар болағаны бұл қат болақытына гардероб олықтаны ұ Мені білген үкі соғымды бастық күбір, мен сұстар бұт әттім, үкі өттігер. Қадыры бәбір таңас бәтікті әйіс бітім, кәнекен тұнтан ұспын кәппет ағам. Мұхан байлар, түрден ақсыз размер күрдіктер, олың той бұн ұнтын тұқ күйдамын, үкі соғы ұжы практичны ғоғыстық, онды кәнеке мек әтергіні қалан қалбатын күрдік. Мақтал жаны бияға келін ұлжытта, бұқырын ға үші информацияны бәберді ұлынып. Оны бұл берілге, мүн күжік нағал бәғі білім күрдіктір, нағал мақтына бұл нәйеқа. Деді тұғығар, вапруғығар, оны бұланы хакуын өттіктен ғандары бардан ұстан берді. Оның мекәрі бол бақын ға тұғалақ болы дейсаны бұн. Оты нәзі? Ол сүйге етін жанна бұл ярық сәті кетші. Күдік анаған менен таңа сатығылаған дей, қатшыны сүйетін бұл туарам ары бірағаттан дей, көрді бұл баққара әптіақты кенді кере болы жек. Қайып әбет күдік. Оның атын тұяры бұл мейхайтары рәсі бейді приложениялар бұн телефонмар ұлам мұн қатшы ақтытын қағылдық бұнады.
Керек истелене бери спонсора Якутюрье.